Күндү ютубунан көрөөччүлэр үтүө күнүнэн буоллун. Бүгүн 2023 сыл муустар 25 күнэ. Биһиги судаарыстыбабыт, биһи дойдубут, биһи норуоппут ааспыт историятыгар мөкү даҕаны, үтүө даҕаны суулаһа сылдьаллар. Ол гынан баран мөкүнү хаһан баҕарар үтүө кыайыан наада. Ол туһугар туруулаһыахха наада. Сарсын үгүстэр билэргэ курдук Чернобыль аварията 37 сылла туолар. Ол эбэтэр муустар 26 күнүгэр 1986 сыллааха итинник быһыы буолбута. Ол нөҥүө күнүгэр үтүө событие 1922 сыллааха Саха уобалаһыгар автономияны көҥүллээбиттэрэ, автономия буолбута. Ол курдук итинник событиелары биһи саҥаттан саҥа көлүөнэлэрбит барыта сыаналыыр, билэр, интэриэһиргиир буолуохтарын наада. Ааспыт историята суох инники олох кыаллыбат. Бүгүҥҥү биһи кэпсэтиибитигэр икки уол кэпсэтиини кэпсэтиэхпит. Бастакыта 1941-45 сыллардаах Саха сиригэр тыылга туох быһыы-майгы буолбутай диэн. Биллэн турар, барытын кыайан онно ырытар кыахпыт суох. Биирдиилээн событиеларга уонна уопсай вердиктарга, түмүктэргэ олоҕуран кэпсэтиэхпит. Бу ааспыт Аҕа дойду сэриитэ Сэбиэскэй Союз норуоттарыгар барытыгар иэдээн аҕалбыта. Ол курдук сүтүк туох да улахан этэ. Оннооҕор уопсай ахсаанын билигин да чуолкайдыы иликтэр. Сорох 20 мөлүйүөн диир, сорох 27 мөлүйүөн диир, сорох 30 мөлүйүөн диир, сорох 46 мөлүйүөн диир. Итини оттон быһа холуйан эрэ кэнники түмүгү оҥоруохтара буолуо. Итиннэ мэһэйдэһээччилэр да бааллар. Оччо элбэх үтүк суох этэ диэн. Онон тугу туһаналлара буолла? Оттон Сэбиэскэй Союз омуктарыттан бырыһыаныгар таһаардаҕына, таһаардахха, саамай ыарахан элбэх сүтүгү саха норуота ылбыта. Инньэ диэн саамай сөпкө суруйаллар хаһыаттарга. Өссө таблица аҕалаллар. Киһи мэлдьэспэт, мөккүспэт чахчыларын холобурдууллар. Ону сымыйаргыыр дьоннор бааллар. Ол курдук олортон биирдэстэрэ Лааһар Руоһун диэн 1969 сыллааҕы төрүөх саха норуотун араас кэмнэргэ саамай бастыҥ дьоннорун холуннарыынан, хара хоруоннан бадьайдааһынынан дьарыктанар киһи баар. Ол киһи сымыйаргыыр уонна Туймаада хаһыакка суруйан турар. Ону барытын кини билэр үһү. Сөп. Дьаны маннык. Сэбиэскэй кэмҥэ кыайыы-хотуу сүрдээх дирбиэннээхтик, дарбааннаахтык, чэ, чаҕылхайдык бэлиэтэнэр этэ. Ити мэтээл сирэй өттө. Оттон мэтээл кэтэх өттө хайдаҕын туһунан оччолорго эдэр дьоҥҥо олобурдаан сырдатыы суоҕун кэриэтэ этэ. Ити туох да холуннарыы буолбатах, баар суол. Ол түмүгэр биһи барыта кэлтэйдии өйдүүргэ үөрэммиппит. Онтукабытыттан үгүстэр билигин босхолоно иликпит. Мин манна Саха сирин тыылыгар туох быһыы-майгы буолбутун улуустарынан ырыппакка биир холобурунан эһиэхэ маннык сүрүннээн аҕалыам. Ол курдук мин аҕам Колосов Семен Петрович 1938 1943 сыллардаахха оччолорго оройуон дэнэр Амма оройуонугар Бөтүҥ оскуолатыгар сэбиэдиссэй этэ. Ол сэбиэдиссэй оччолорго дириэктэрэ ааттыыллар этэ, сэбиэдиссэй диэн. Ол курдук кини сэрии иннинээҕи уонна сэрии саамай бастакы ыарахан сылларынааҕы олоҕу, Саха сирин тыатын олоҕун ол Бөтүҥ нэһилиэгинэн уонна кэккэлэһэ атын да нэһилиэктэринэн, улуустарынан үөрэхтээх киһи этэ, барытын билэр этэ. Ол барыта сөптөөх түмүгү оҥорбута. Олортон кэпсиэхпин баҕарабын. Дьэ сэрии буолуон иннинэ аҕай. Биир да икки иннинэ Украинаттан 10 ыалы көһөрөн аҕалбыттар. Бөтүҥҥэ. Саха сирин бу киин улуустарыгар үгүстэригэр аҕалтаабыттар Украинаттан. Тоҕо аҕалалларый диye. Саха сирин холкуостаахтара былыргы эһэбэһаҕынааҕы хаалынньаҥ, мөлтөх тугунан ньыманнан үлэлииллэр. Үлэ таһаарыыта мөлтөх, ону өрө таһаарар туһугар передовой ньыманы бу Украина дьонноро сахалары үөрэтиэхтэрэ диэн олоро аҕалбыттара. Бу дьоннор онно үөрэтиэхтэрэ дуо? Тугу да үөрэппэтэхтэрэ. Хата сахаларга олороннор, оҕолоро оҕолоруттан, улахана улаханыттан үчүгэйгэ элбэххэ үөрэммиттэрэ. Уонна бу дьоннор бары паёктаатылар. Кинилэртэн сэрии сылларыгар ким даҕаны аччыктаабатаҕа диэн этэр этэ. Аҕам. Оттон кини буоллаҕына элбэх иитимньилээх, кэргэнэ үс кыра оҕото, кырдьаҕас ийэтэ, ыарыһах балта уонна быраата. Ити уонна ол туох буоллаҕа дии нэһилиэк биир улахан үлэһитэ буоллаҕа салайааччыта оскуола дириэктэрэ. Ол иһин киниэхэ эмиэ паёк биэрэллэр эбит. Ол иһин дьоммун аччыктаппатаҕым, хоргуппатаҕым кинилэр оттон үгүстэрэ этэҥҥэ туораабыттара диэн. Оттон быраата сэрии сылларыгар һэлликтээн өлбүтэ. Оттон һэлликтэн. Оттон балта эмиэ ол һэлликкэ ылларан баран сэрии кэнниттэн уһаабакка 1907 сыллаах өлбүтэ. Дьэ бу олох хайдах этэй диэн. Дьону мин ыйытар буоллаҕым мин. Оскуоланы бүтэрэн баран хас да сыл буолан баран. Мин оскуоланы 1968 сыллаахха бүтэрбитим. Дьэ, 70 сыллар хаҥаларыгар буоллаҕым. Иһин өйбүн-санаабын тутан баран. Сэрии сылларыгар дьэ ити заем диэн баар, аны буоллаҕына аһы-таҥаһы хомуйаллар эбит. От ити барыта хомуйан дьонтон истибиппинэн иҥин ыйытар буоллаҕым. Аны буоллаҕына туох холкуос олоҕо биллэн туран наһаа ыарахан. Аны ол хайдах быһыылаахтык барбытай? Ол хайдах ону хомуйаллар этэй? Холкуостаахтарга тугу ордороллор этэй? Хоргуйуу тахсыбыта. Хоргуйууттан элбэх иһэлбитэ диэн ити сорох дьоннор этэллэр. Ити кырдьык этэ дуо диэн ыйыппытым. Нокоо, саамай сөпкө ыйытаҕын. Итинник ыйытыы наада. Мин өссө эйигиттэн итинник ыйытыыны ыйытыаҕа баҕар диэн ити эрэҥкэдийэ кэтэһэ саныыр этим. Дьэ маладьыас, иһит диэбитэ. Мин тугу да ымыйаны кэпсээбэппин, холуннарыыны кэпсээбэппин, барыта баар суол этэбин. Ону бэйэҥ түмүктээн сыаналаан көрөөр. Тугу да ордорбокко ньылбы, кылбаччы хомуйан ылаллар этэ. Итиннэ нолуогу хомуйааччылар, заему суруйааччылар, онтон да атыттар. Нолуок да элбэҕэ бэдэтэ, холкуостаахтартан тугу да ордорботохторун түмүгэр нэһилиэнньэ аһы-үөлэ суох буолан, ото холкуостаахтарга көлөһүн күнүнэн биэрэллэр этэ, онтулара оттон туох элбэх буолуой? Онтуларыттан аҥарын заемҥа хомуйан ылаллар этэ. Аны буолла ол үрдүнэн ичигэс таҥаһы, аһы-үөлү эмиэ хомуйаллар этэ. Дьэ, иэдээннээх олох этэ. Ол түмүгэр нэһилиэнньэ ыксаан, сайын кииһилэни, ол-бу оту-маһы, аны отону, сир аһын хомуйан хаһаана сатаахтыыр этэ. Ол диэн төһө улаханнык үөтэлиэҕэй? Аны буоллаҕына астара үөллэрэ бүтүүтүн хаҕана сааһыары көрдөһөр буоллахтара ол. Ону буоллаҕа тугу да биэрбэттэр этэ. Төһө даҕаны туох ыскылаат, ампаар, маҥхааһай, толору бурдук, сиэмэ бурдук, эт, үүт, арыы толорутун иһин уонна ыскылааттарга муҥхаламмыт мунду хобо бугул курдук өрөһөлөнөн турарын иһин, булгунньах курдук өрөһөлөнөн турарын иһин тугу да биэрбэттэр этэ. Барыта фронт туһугар, НЗ, ол эбэтэр нетронутый запас, барыта кыайыы туһугар диэн. Ол түмүгэр холкуостаахтарга. хоргуйуу, аччыктааһын хоргуйуу аҕаламмыта. Особенно ыарахан этэ 1942 1943 сыллааҕы кыһын. Киһи бөҕө хоргуйан өлбүтэ. Ордук атын нэһилиэктэртэн, атын сиртэн кэлбит холкуостаахтар чугас уруулара аймахтара суох барахсаттар хотторбуттара. Сорох күҥҥэ биһиги онно холкуос салалтата, нэһилиэк салалтата биэстии алтаныы киһини булан, хоргуйан өлбүт дьону булан, ону харайар түгэннэрбит бааллар этэ. Ынырык олох этэ. Киһи оҕону, урууну, кырдьаҕаһы көрө сылдьан аһынар, тугу да гынар кыаҕа суоҕа абалаах этэ диэбитэ. Өптө. Уонна салгыы туох диэбитэ. Ол ыскылаакка баар мунду хобо кыһыны быһа оннук туран баран сааһыары сыыйа дьүдэйэн киирэн барбыт бардаҕына ону сыбаалкаҕа тиэйэллэр этэ. Оттон ону холкуостаахтарга биэрэр хайдаҕа табыллыбат буолуой? Бу Мэҥэ Хаҥаласка мин билэрбинэн икки холкуос бирисидээтэлэ туохха фроҥҥа да буолар хорсун быһыылартан итэҕэһэ уох быһыылары оҥорон дьону хоргуйууттан өрүһүйэн бэйэлэрин холкуостарыттан эрэ буолбакка кэккэлэһэ холкуостан тугу да кыайан үлэлиир кыаҕа суох буолан быраҕыллыбыт дьоннор кэлбиттэрин көрдөспүттэрин бэйэтин нэһилиэгэр үлэтигэр үлэҕэ ылан онон үрүҥ тыыннарын өллөйдөөбүт холкуос председателлэрэ бааллар этэ. Олортон биирдэстэрин өссө кыраҕы уонна сэргэх дьоннор өһүөннээн, донуостаан хаайыыга ыыта сылдьыбыттар этэ. Ол оннук дьоннор төһөлөөх кэлэйбиттэрэ буолуой? Мэтээл икки сирэйэ, икки сирэйэ диэн итинник этэ. Ону барытын киһи биир халыыбынан барытын этэр, сыана биэрэр кыаҕа суох. Саха сирин оччолорго урукку салайааччыларын Ойуунускай Омуоһабы Бараахабыс репрессийэлээн өлөрөн баран, 1939 түөдөн сыллартан 1943 сылга диэри Ион Лукич Степаненко, Владимир Алексеевич Муратов диэн Украинаттан төрүттээх киинтэн ыытыллыбыт дьоннор кавычка иһигэр салайыыларын түмүгэр саха норуота эстэ сыспыта, ынырыктаах иэдээни көрсүбүтэ. Ону 1943 сыл хаҕаланыытыгар Баһылай Дмитриевич Бырдьахаанап, Кулантай, ким Илья Егорович Винокуров, Андрей Иванович Захаров сүбэлэһэн бараннар кииҥҥэ сурук ыыппыттара. Ол сурук ыытыларын түмүгэр манна бэрэбиэркэ кэлэн бу кырдьыктаах эбит саха норуота ыарахан олоххо олорор эбит диэн ол икки тойоммутун барытын соҕуруу ыҥыран ылбыттара. Бэрт уһуннук олорон өлбүттэр сурахтааҕа. Далбарга үтүө олоххо олороннор. Оттон манна буоллаҕына салайааччыларынан бэйэбит дьоммутун анаабыттара. Онтон 1943 сыллаахха бурдук үчүгэйдик үүммүтэ. Аны буоллаҕына холкуостаахтарга особенно иэдэйбит холкуостаахтарга биирдии ыанар ынаҕы биэрэн, оттон оллоругар туга ходуһаттан ордубут сири көҥүллээн, ол курдук иитимньилэрин иитэллэригэр үрүҥ тыыннарын өллөйдүүллэригэр оннук хайаабыта олоҕу арыы көннөрүүгэ турунууга кыах бэриллибитэ диэн. Аны буоллаҕына бу кэмҥэ бу маннык иэдээннээхтик олорор олорор холкуостаахтарга оттон бэйэлэрин ыччаттара фронтан бааһыран Иҥин сыыйыллан армията сыыйыллан кэлэн баран, сорох сознательнай оһох өттүлэриттэн холкуостаахтары ыгар-түүрэр харчы көрдүүр, бэйэлэрин хорсун быһыыларын үтүөлэринэн өҥнөн иһи манна тугу да гыммакка олорбукку курдук диэн. Ол курдук сирэй-харах анньар түгэннэрэ бааллар этэ. Олору утары охсуһан, холобур, өйдөтөр үлэни ыыта сатаан, оттон иһин кыайар этибит. Мин биирдэ оннук икки, икки бэйэм нэһилиэгим дьонноро. Биирдэстэрэ тастыҥ быраатым, биирдэстэрэ оттон нэһилиэгим киһитэ. Дьокуускайга туохха сылдьаммын, нар туохха министерство, үөрэх министерствода сылдьаммын, хону сирбэр оччолорго гостиница курдук дом колхозника диэн баар этэ. Арай онно тиийдим. Арай ол дом колхозника таһыгар ол икки чабыһата бэйэм дьоннорум биирэ быраатым, биирэ биир дойдулааҕым холкуостаахтары ыган түүрэн Боронтойуустарга хаччыта аҕалыҥ, хаччыта аҕалар, хаччыта биэрэр эбээһинэстээххит дии олороллор эбит. Ыга түүрэ олороллор эбит диэн. Аатар фронтовиктар да диэбэттэр, боронтойуустар дииллэр. Ону тиийэн дэлби мөхтүм. Бырааппын осойон онно хоттум. Эһиги манна биһигини манна таах быар куустан олорбуттара буолуо дии саныгытта. Манна тугу да үлэлээбэккэ быар куустан олорбуттара буолуо дии саныгытта. Ити ыгар-түүрэр холкуостаахтаргыт хайдах олорбуттарын, хайдах үлэлээбиттэрин, туох ыарахаттары көрсүбүттэрин билэҕит туһуохту. Ону өйдүүр долоҕойдооххут туһуохту диэн. Быраатым өссө үлэлэһээри гыммытын ону кинини сардытыам да. Онон тохтоттум, аны онтон ол дьоннор онно гыммат буолбуттара. Онтон сотору Сталин наадалаах диэһэн аабыт быһылаах. Арай маннык этиитэ кэллэ. Прон, тыыл этэ торой прон диэн. Дьонтон хүйэ ол боронтойуустарбыт, фронтовиктарбыт хүйэ өйдөөн барыта биир санааннан олох ыараханын кыайарга турунан киирэн барбыппыт. Аны Ити кэнниттэн манныгы ахтан аһарыахха сөп. Ити аҕам инньэ диэн кэпсээбитин ити итинэн түмүктүүбүн. Дьэ санаан көрүҥ сөп да. Мин аҕам 1921 сыллаахха ол эбэтэр гражданскай сэрии сылларыгар 10 саастаах уол этэ. Кини хаамай чугас доҕоро Кэлин Аҕа дойду сэриитигэр баран Берлини ылыыга өлбүт Морозов Андрей Павлович эмиэ оччолорго уоннаах уол эбитэ үһү. Дьэ ол курдук сылдьан оччолорго биһи соҕурууттан туох да ас-үөл даҕаны, таҥас-сап даҕаны, туттар тэрил даҕаны олох кэлбэт буолбута. Бурдук диэн суох буолбута. Ол туохха сүүрбэккэ сыл хаҕалан бастакы оттон Сайыныгар оттон 20 кыһыл кыһыныгар, сааһыгар, сайыныгар туох да бурдук суох этэ. Лэппиэскэ диэни көрбөтөхпүт, ону кыра оҕолор ол оттон бэс үөрэҥин, чэ быһата үүт-ымдаан ол курдук аһылыктаатыбыт. Ол сылдьан биэлбит сайылыкка ити мантан бу Майаттан икки көс кэриҥэ илин диэки баар. Билигин күүйэлэр ылан олороллор. Биһи айылыкпыт диэн. Иккис мөҥүрүөн хайылыга этэ ол хаҕана. Оннор ай хонууга хаппыт ынах сааҕа хаптаччы хатан сытарын арааран ылан баран табаарыспына доҕорбунаан Өндүрүөскилиин аата бу лэппиэскэ да буолбат ээ дии ханаахтыырбытын билигин хата ханаан киһи ытамньыйа курдук диир этэ. Оттон Аҕа дойду сэриитин сылларыгар да иһин биир оннук буоллаҕа бүтүн Саха сирин үрдүнэн. Оттон Багыйа сыллаата Үөһээ Бүлүүгэ Манчаары оонньуулара буолбута. Онно бу Дьокуускайдыгыттан Бүлүү аартыгынан массыына бөҕө хотоҕостуу хурулун хулун хубулуннаҕа дин. Арай онно сиэл ыйыырга, чабыһата бэлэх-туһах биэрэр сиргэ. Дьон көрдөҕүнэ дьааһыгынан арыыны лэппиэскэҕэ сыбаан, олох бугул курдук лэппиэскэлэр онно өрөһөлөөбүттэр. Баата тугуй? Баата буоллаҕына арыылаах алаадьыннан айылҕаҕа эбэлэргэ, күөллэргэ, өрүстэргэ ол кытыытыгар бэлэх уурар курдук онно улуустара кыайарын туһугар онно ол бэлэх уурбут дьүһүннэрэ үһү. Аһары дэлэмсийии. Оттон бу дьоннор сэрии сылларыгар кинилэр даҕаны ханныгар уруулара, аймахтара даҕаны ити мин кэпсээбитим курдук ыараханы ол ынах сааҕын хонууттан хоҥуннара-хоҥуннара бу лэппиэскэ буолбат ээ дии саныылларын ону санаан көрөллөрө дуу суоҕа дуу ону саныыр киһи оннугу оҥоруо суоҕа эбитэ буолуо хаһан баҕарар дьоһун киэс суобас диэн баар буолуохтаах. Итилэр тоҕо бу маны биһи бу аҕа дойду сэриитин сылларынааҕы тыыл уонна сэрии туһунан кэпсиибитий? Итинник мөкү быһыылар инникитин тахсыбаттарын туһугар. Тэбиир чахчыта оннук. Аны билигин маннык тыылга хаалан ыарахаттары көрсүбүт, өлбүт-сүппүт, хоргуйбут биир дойдулаахтарбыт кэриэстэригэр памятниктары Саха сирин үрдүнэн тэрийии соччо элбэҕэ суох быһыылаах. Баар да буоллаҕына аҕыйах быһыылаах. Оттон сэрии кыттыылаахтарыгар баар. Дьиҥинэн ол улуу күн Сталиммыт норуоттар аҕалара этиитинэн тыыл это второй фронт диэн. Дьиҥинэн иккиэннэрин тэҥниэххэ баар этэ. Биһиги улууспутугар оннук арай ити мин ааттаабыт биэлбит сайылыкпар баар. Итини даҕаны итини энтузиастар нэһилиэк историятын суруйар нэһилиэк нэһилиэк историятын сэрии сылларыгар хайдах барбытын ону билэр дьоннор күүстэринэн бастаан Мэҥэ Хаҥалас иккис Мөҥүрүөн нэһилиэгэ диэн бэртээхэй кинигэ тахсыбыта. Бу атын нэһилиэктэр эмиэ элбэх нэһилиэктэр кинигэлээхтэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэриттэн кинигэтэ суох нэһилиэк арааһа хаалбатаҕа буолла. Олорго биир бастыҥнара дии саныыбын. Мин элбэх кинигэни аахпытым. Чэ, онно хапсар. Арай ити туох буолуо? Иккис Баатара нэһилиэгэ Сыымах нэһилиэгэ буолуо. Истиҥ иһирэх, ол курдук истиҥ иһирэх тылларынан суруллубут кинигэ ол. Мэҥэ Хаҥалас иккис Мөҥүрүөнүн нэһилиэгин историята диэн. Онтон аны памятник туруоруохха диэн харчы хомуйдулар. Аны меценаттары, халыҥ харчылаахтары көрдөстүлэр. Чэ ол түмүгэр сүрдээх үчүгэй памятник оҥоһуллан турарын ити табаҕа тыраассатынан ааһан иһэр дьоннор мантан икки көс сиргэ илин диэки хаҥас өттүлэринэн хаҥас диэкинэн онно кырата көстөн ааһар ол чугаһаатахха онно аҕыйах сүүс метрэ буолуо Ол памятник тугуй диэ? Микоян аатынан холкуос олохтоохторо сэрии сылларыгар сэриигэ хайдах төһө киһи барбыта, ааттара-суоллара, аны тыылга буоллаҕына Сталин төбөлөөхтөр, мэтээллээхтэр испииһэктэрэ диэн оннук испииһэк. Ол аата холкуос туруу үлэһиттэрэ. Аны буоллаҕына онтон ураты туох сэрии оҕолорун испииһэктэрэ бааллар. Аны он, онтон атын өссө кырдьаҕастар испииһэктэрэ бааллар. Төһө билэрбитинэн онно барытын ону дьон аатын чуолкайдаабыппыт. Ол мин саныахпар үчүгэй. Ол гынан баран, ол кэнниттэн мин истэрбинэн үс түтүөттү тэрээһин буолбут онно. Мин онтон иккитигэр сылдьыбытым. Бииригэр ол аһыллыытыгар, иккиһигэр эмиэ туохха эмиэ туох ыһыах аҥардаах оҕус туохха түмсүүгэ тэрээһиҥҥэ мин буоллаҕына онно тэринэн тиийбитим указкалаах иҥиннээх холобур туохха бу дьоннору бу кимнээх диэн дьонноруй бу киһи сэриигэ ханна сылдьыбытай аны буоллаҕына хайдах эрилиэспитэ сэрииттэн тыыннаах ордон кэлбитэ дуу суохту диэн билэрбин барытын кэпсиэм диэн аны тыылга хаалбыт дьонноро эмиэ билэрбин эмиэ кэпсиэм диэн ааттара барыта онно сурулла сылдьар ол кэнниттэн тылы атын дьоҥҥо биэриэм диэн мэлигир биһи билигин итинник тэрээһиннэри тэрийэбит эрээри тугу да сатаан тэрийбэппит эп да ол түмүгэр ыччаппыт онно наадыйбат Букатын наадыйбат. Эптэ. Оннук бу мин көлүөнэм, миигиттэн арыый инники көлүөнэлэр ити упущениебыт, сыыһабыт-халтыбыт буолар. Ыччаты сэҥээрдэр наадатыгар ону кэпсиэххэ наада этэ. Ол мин сылдьыбыт икки, ол кэнники тэрээһиммэр ол суох этэ. Ол оннугар малааһын, бүтэһигэр арыгы иһии. Үчүгэй холобур онно биирдилээн дьоҥҥо тыл биэрэллэр, ол дьонноруҥ ол билэллэрин кэпсииллэр. Аны онно буоллаҕа барыта регламент. Ол бастатан туран хаатар, ол тэрээһин бастакы аҥарын оннук дьоннору сырдатыы буолуохтаах этэ. Оннооҕор бу кырдьаҕас дьоннор. Билбэппит онно элбэх, бэйэ-бэйэбититтэн билсиһиэх этибит. Ол суох. Бастакы тэрээһиҥҥэ миигин онно ол ведущайынан бэйэбит кинииппит. Тугу, быһата культуролог идэлээх. Ол халайда. Өптө. Хаамай бүтэһигэр дьон итирэн-кутуран, хайаан киирэн барбыттарыгар биирдэ тыл биэрдэ. Тыл бэриллэр бу улууска биллэр краевед историкка, онноор республикаҕа кытта хаһыаттарга суруйар биллэр историк краеведка диэн. Дьон барыта ылайбытын игиннээбитин кэннэ. Ону мин аккаастаабыппын чыбыһата күүһүнэн кэриэтэ онно тыл биэрбитин оттон кэпсээбитим. Ол хаҕана буоллаҕына ити кырдьаҕастары сэрии тугун сылларын оҕолорун онно испииһэктээһин суох этэ. Фронтовиктар уонна буоллаҕына туохтар испииһэктэрэ баар этэ. Ол Сталин төбөлөөх мэтээллээхтэр. Онно мин эбии киллэрбитим, арай туһата диэн онно барумнан олордохторуна. Сэрии сылларын оҕолорун Ону кытта кырдьаҕастары онно баар дьоннору, оччолорго тыыннаах дьоннору эмиэ туһунан стела курдук испииһэктиэххэ диэн, ону таһаарыахха диэн. Ону оҥорбуттар этэ, оттон ылынан. Атыны тугу онно ыйан туран кэпсиэххиний, суох буоллаҕа диэн онно. Бу билигин эмиэ оттон сотору ыһыахтар буолуохтара эмиэ оннук эмиэ тэрээһин түмсүү буолуо. Оттон бара сылдьан көрүөм эмиэ. Хайыыллар эбит, кэпсэтэллэр эбит дуу, суох дуу. Сөп, аны буоллаҕына туох маннык күн Сталин туһунан кыратык ахтан аһарыахпын баарабын. Ону иһи кинини бу сөбүлээбэт эбит, кини ол куһаҕанын эрэ булаһатыыр эбит диэн өйдөөбөккүтүгэр баҕарабын. Мин баары баарынан Биллэн турар Сталин онно сэриини кыайыылаахтык түмүктээһиҥҥэ, онно элбэх сиэртибэни биэрэн туран, оннук түмүктээһиҥҥэ, чэ быһата ити арааһынай конференцияларга туохха Тегеранскай да буоллун, Ялтинскай да буоллун, аны Потсдамскай да буоллун ити конференцияларга союзник дойдулары барытын салайан салайар курдук онно ол тэрээһиннэргэ сылдьыбытын, чабыһата аптарытыаты ылбытын, Хэбиэскэй норуот күүһүнэн кини Кыһыл онтон Хэбиэскэй армиятын ити түөрт үс сылтан армияба даата уларыйбыта Кыһыл армия Хэбиэскэй армия диэн буолта. Ол күүһүнэн оннук аптарытыаты ылбыппыт. Онно биллэн турар үтүөлээх. Ол гынан баран кини сэрии сылларыгар Холобур, туох диэн, сэриигэ хорсун быһыыны кини оҥорууну сыаналааһыны кини туохтук биир өттүнэн соҕус көрөн хайаабыта. Дьиҥинэн, ол саҕана Сэбиэскэй Союз нэһилиэнньэтэ Сэбиэскэй норуот диэн ааттанар этэ, сөп да? Сэбиэскэй норуот диэн. Ол иһигэр бары киирэр этибит. Нууччалар, украинецтар, белорустар, казахтар, татаардар, киргизтэр, Кавказ омуктара, Прибалтика омуктара, Сибиир омуктара, ол иһигэр биһиги сахалар. Онон сэбиэскэй норуот диэн биһиэхэ барыбытыгар сыһыаннаах этэ. Ону буоллаҕына сэрии сылларыгар Кини кистэлэҥ маннык указаниета уонна дьаһала баар этэ диэн мин фронтовик офицер Петр Николаевич Находкинтан аны буоллаҕына фронтовик саллааттар Николай Павлович Васильевтан, Петр Павлович Поповтан, Егор Иванович ким ким Петр Иванович Петицинтан онтон да атыттартан хас да киһиттэн истибитим сөптө. Хахаллаата тоҕо наградата аҕыйаҕый диэн онно боппуруос баар этэ. Барыта уопсай суолталаах ити мэтээллэр иҥиннэр син хорсуннук сылдьыбыттарын истэбит. Ону кэпсииллэригэр да баар. Барыта ымыйа буолбатах. Тоҕо биһи халлааттарбыт онно аҕыйах туохтаахтар этэй диэн. Чэһэ бүтээни ыйытарыҥ сөп. Онно буоллаҕына Сталин кистэлэҥ оннук туга дьаһала баар этэ. Мин өссө ити фронтовиктартан эрэ буолбатах, хас да партийнай кырдьаҕас үлэһиттэртэн эмиэ истибитим. Нуучча халлаатын хорсун быһыытын, атын омуктар саллааттарын хорсун быһыытыттан, быһыыларыттан үрдүктүк тутуҥ уонна элбэхтик наҕараадаҕа түһэриҥ диэн. Инньэ диэн баар эбит. Сөп да. Ол түмүгэр буолла саха халлаатын хорсун быһыыта. Киниэнэ рота эбэтэр батальон бүтүннүүтэ мэлдьэспэт, хайаабат чабыһата билинэр эрэ буоллаҕына ити наҕарааданы ылар эбит диэн. Оннук түмүк. Өптө. Аны ол саллааттар бу буоллаҕына тоһуруктарын билигин элбэҕи ааҕабыт. Кинигэҕэ да тахсыбытын мин бэйэм таайым да суруктарын ааҕар этим өптө. Ол таайым суруктара Верхоянскай куоратын ити Полюс холода диэн музейыгар баар. Сэрии түөртүн икки сылыттан түөрт сэттэ сылга диэри. Кини тыыннаах ордон баран Аҥар атахтаах дойдутугар төннөн иһэн 1947 сыллаахха туохха Өлүөхүмэҕэ кэлэн өлбүтэ. Хайдах быһыылаахтык онно кини олоҕун бүтэһик күннэрэ, мүнүүтэлэрэ хайдах ааспыттарын биһи билбэппит. Өлүөхүмэҕэ кэлэн өлбүтэ. Бу оттон дойдута уунан тиийэр сиригэр тиийэн кэлэн баран өлбүтэ. Сэрии бөҕөнү сэриилэһэн тугу Сталинградка били Манштейн туохтара армията танковай армията киирэрин утары сэриилэһииттэн ылаһаҕалаан тяжелай артиллерияттан кэнники минометчик онтон боепитание взводун командира буолан Орловскай, Курскай уобаластары босхолоһон аны буоллаҕына тугу Украинаны ол илин өттүттэн арҕаа өттүгэр диэри бүтүннүү босхолоһон, Польшаны босхолоһон, Восточнай Пруссияны босхолоһон сэриини Бреслау куоракка билигин поляктар ылбыт Брослав диэн куораттарыгар онно түмүктээн баран кэнники ол тыылга дойдутугар төннөн иһэн түөдэһэттэ сыллаах ол ыарахан бааһырыытын кэнниттэн атаҕын быстаран баран ол кэлэн иһэн Севморпуть диэҥҥэ ол үлэҕэ киириэм этэ диэн суруйталаабыта баар этэ ол онно кэлэн иһэн өлбүтэ. Сөп. Аны Сталин онно бэйэтин саллааттарын фронтан төннөллөрүгэр саатар биир фразаны онно эппитэ буоллар. Холобур, фронтовиктары дойдуларыгар төннөллөрүгэр туох баар көмөнү барытын оҥоруҥ диэбитэ буоллар мин таайым тыыннаах ордон кэлэн төһөлөө элбэҕи сэһэргиэ кэпсиэ бэйэтэ сүрдээх һуруксут үөрэхтээх киһи сэрии былаһын тухары хайдах эриилэспитин ол хаҕына көҥүллэммэт бары бииргэ ол һурукка биир диккиде һурукка сотуу баар этэ цензура баар эбит онно ол сурукка ону һуруйбат Ол оннугар буоллаҕына ханна сылдьыбыт иригэр кыһын хас күн устата буолбутун хас суукка устата хаар төһө суукка устата ыппытын аны буоллаҕына погоданы барытын пенолог курдук суруйталыыр эбит. Ол дойдулар туохтарын дьэ быһата көтөрдөрүн үүрэрдэрин бэйэтэ булчук киһи буолан Польшаҕа автоматынан ытан икки куһу өлөрөн сиэтим иҥин диэн ол боепитание взводун командира. Ол эбэтэр сүүрбэччэ туохтаах тэлиэгэлээх атынан туохха артиллерийскай орудиеларга туохха снарядтары таһааччы. Ол, ол взвод командира. Онноор открытай позицияларга кытта таһар, таһар этибит диэн суруктарыгар бааллар. Сөпче курдук аны Күн Сталиммытын биһи наһаа үчүгэйдик саныыр этибит. Билиҥҥээҥи диэри үчүгэйдик саныыбыт. Аһары үчүгэйдик саныыбыт. Ол курдук Сталин күн сырдыга, Сталин күн, үрүҥ күн сырдыга диэн ырыа баарын мин кэргэннэниэхпэр диэри истэр этим. Только ол ырыа хайдах ылланарын мелодиятын билбэт этим. Арай 1985 сыллаахха туохха Төҥүлүгэ олоробут онно кэргэним кылааһынньыссатын туга хыбайбата буолла балыктаахха дьонно бардыбыт дьонно биир Бүлүүттэн төрүттээх кырдьаҕас күтүөттэрэ баар эбит улахан доруобай киһи этэ ачыкылаах иннээх туох тамадааҥын бөҕө тыл уус тыл тыллаах киһи бөҕө ол киһи билигин суох дииллэр ол киһи арай Сталин туһунан дьэ үчүгэй баҕайытык тыл эттэ уонна бүтэһигэр ол мин хаамай таптыырырабын Сталин күн ырдыга диэн ырыаны ыллыырбын көҥүллээҥ диэн ыллаата. Дьэ бэйэтэ ырыаһыта да бэрт киһибит этэ. Уонна наһаа да үчүгэйдик ол тылын да уһуруйбуттар, аны тугун мелодиятын да уһуруйбуттар. Дьэ ити курдук. Күн Сталиммыт оттон оннук. Мин элбэҕи кэпсии барбаппын. Итинэн чэ Күн Сталин туһунан уонна тыыл туһунан кэпсээммин тохтотуум. Аны хахаллааттара тыылга хайдах сылдьыбыттарын туһунан кылгастык эмиэ кэпсиэҕим.